Eso ten que pasar despois na mesa. E que sabrá? Que dan agora? 400 euros? 800. Ese grupo de traballo. Pois por mí. Eres mediante, me cago. Bueno, hoxe estamos aquí no Universal. Espera, que ten. Invitados polo chef. Sí, invitados, sí. Andrés. Hombre laborioso. Hoxe non cociño eu. A unha cachucha de porco celta. A mí non me achicas. Maestro, que tal está la cachucha? A mí non me achicas tú, con eso. Listo, xa para ti. Hostia, que maravilla. Eu por desgraza sei porque nós íbamos ao salto, a moer, ao moer. Canicas, pa cantos son estas? Tal, e decía ao final a mamá, xa No, tiñamos falla muiño na casa, porque Pa catro. Tiñas que ir aquelas horas que te tocaba, porque era moito. Dos, E decía, tres. Non sei se habrá, se estará claro. Moi buenas. Estaba explicando Manolo cal é a anatomía do animal, cal é a parte do cal é a cacheira, cal é o touciño do lombo, o touciño da barriga. Solo aprendo un pouco de biología porcina. No, y me depilas esto, que tiene pelo. Este é dun pouco. Aló, hola, Jaimiño, que me traes aquí? Este é dun pouco. É moi boa, moi boa. Come, Juan Carlos, come, cariño, come, come, que hai que meterlle ben ao Atiende. Por fin me tocó un trozo bueno, joder, tengo que pedir 25 trozos para que me... Mira, mira pa mí. Ah, eso aí, Esto, esto es bocata de Ah, non ten problema, non hai. Este bocata de tocino. Ese máis que ese máis que Un molete de pan. Isto queda pa dentro, non se dá Non te preocupes, non te preocupes. Pasa que me cago en Nada, deixa estar. Está ben así. Jaime, por ti, macho. O sea, que a ver si me toca organizar a ti outro. Traigo cerrado. Vamos de... Me voy a quitar por José Manuel y Hermoso, que fueron los que me avisaron. Frito por José Manuel y Hermoso, que fueron los que me avisaron. Ahí vamos, ahí está. Salute. En cambio, Andrés, Toda la mesa menos el puente. Que se den por él. Un saludo de aquí a Jaime. Ai, ai, ai. Un cacho de touciño, un cacho de touciño. Eso, aí. Está vivo. Falta. Trigo e patata. Que sei o bo momento. Para largo viaje. Sí, por aquí, bueno, A ver, as penas brillan en mi corazón. Esa canción un pouco Temos que cantar. Ya, ya, Sácalo un momento. Que pique como esta xente. Love in the air. Just Que pasa? Sácame la foto. Un pouco así. Bravo, bravo. Anda de la lixada que leo que Desde aquí para los cielos. Encima yo micro que non se oe. Dime con quen baila, baile con Estou grabando porque jodiches unha fonte enteira entre os dous. Unha fonte enteira entre os dous. Manolito. Manolo. Estouche grabando porque comichedes unha fonte enteira entre os dous. Despois, á hora de pagar, á hora de pagar. Aquí, Esta é a nosa. Nosa, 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 nosa. Mira, ven a toque. Na toque. Love is in the air. No, tú sabes esta. Son los que me soliveña. Pianta con V, eh. Aquello que dice. Oye, Solivianta con V, cuidado, cuidado. A mí, a ver, poucas, pero a ver. Podes camiñar. Que non me amigo. A ver, a onde te toca? Quítale la ojeta. Outra vez. Non me caes, a ver. Oye, vamos a ver. Yo quiero cantar la mía de... Adelante, compañero. Ai, Cruz! Esta es de la zona de León junto con Asturias. Vamos, pues. É romántico. Sí, coña, sí, estoy enamorado. Sí, coña, Jesús. Pero tenéis que repetir lo que diga yo. Adelante. Ah. Que se é mentira tamén. Los demás también. Como te collan los Como te collan los dentes, Eiche de meter no forno, e va para 9 meses. 9 meses. Quedaches de vir ás 9, e quieres ás 9:30. Pensa que non é pecado engañar a unha morena. 9, 9, 9, 9. Bravo! Primeiro foi mal. Como 220. Agora xa vamos. Pero usted 720, 720, 720. No. Pero vamos a ver, bueno. Es un mal, Luis. No, pero es que Tiño que se me tome un boli, se me tome No, se Está bueno. Dalle un bico nos bordes.